Аттатысылар! Порт Артур! Порт Артур бастакы иккисиэр JR, үһүс барыһар Балик Стар ER, бастыгынан уонна төрдүс иһэр Galaxy Star. Диэн нөмүрээдэн аттарбы баран иһэллэр бастакы миэстэҕэ туох да мөккөрөөх Порт Артур. Иккис миэстэҕэ таххар Балерина Ар. Балерина Ар иккискэ таххар Джерика Ар үһүс Декириэхэ киирэр Galaxy Star. Galaxy Star күүскэ киирэр. Galaxy Star киирэр уонна үһүс миэстэҕэ таххар Galaxy Star үһүс миэстэҕэ таххар төрдүс миэстэҕэ хаалар Джерика Ар. Билиҥҥи Порт Артур бастакы команда Балерина Ар Порт Артурга такылыатыр. Ол команда Порт Артур тэйэн биэрэр. Порт Артур тасааччыты тэйэн биэрэр. Аттыгар хаалар. Кыра дьапака тохолорба, тохолорба. Тохолорба дьэ бастакы иһэр Порт Артур дэйэн иһэр. Балерина Ар киниэхэ такылыр Galaxy Star. Galaxy Star такылыр Джерика Андердизер. Манна таптар толох Порт Артур тасааччыты лаппа тэйэн биэрэр. Лаппа тэйэн биэрэр. Порт Артур бастакы. Иккис иһэр Балерина Ар. Порт Артур, Балерина Ар, Galaxy Star. Джерика Ан.